mér finnst svo skringilegt að tala um þetta. Mm. Vegna þess að hvernig getur að horta á risastóra þjóð sem að fer einmitt ekki með hernaði á hendur öðrum ekki sem að hún. Virðist einmitt hafa vilja til þess að byggja upp lífsgæði innan þjóðríkisins. Mm. Þú veist, hvernig hægt að sjá það sem illt heimsveldi? Já, ég náttúrulega ekki að tala þjóðina, ég tala stjórnvöld. Ég ekki þarna er brúnt fólk. Þarna er brúnt fólk sem að hefur núna áratugum saman tekist að láta einmitt ekki sprengja sig til hlýðni og hefur á sama tíma að tekist að sprengja ekki aðra til hlýðni og hefur á sama tíma að tekist upp að byggja upp lífskjör. Það er massíf skoðanakúni, það er massífar ofsóknir og heilaþóttur, ógnastjór, gagnvart minnulutahópum og úrgum og öðrum. Munið hvernig Falun Gongararnir hérna, voru teknir?